أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فلق النوى والحب. الحمد لله. إن الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب ومجري السحاب وهازم الأحزاب وجعل لكل أجل كتاب. حفظ الأرض بالجبال من الاضطراب وقهر الجبارين وأذل الصعاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إخواني في الله، الآن سنحدثكم عن أربعة أشياء. إذا رأيت هذه الأشياء في جسمك فاعلم أنك محسود، والحسد حقيقة، فلا بد أن تخرج هذا الحسد بآيات من كتاب الله. وما هي الآيات التي ستخرج هذا الحسد؟ سنعرف. ولماذا هذه الشجرة التي تسمى شجرة مريم تزيل أمراض البطن وتساعدك على الإنجاب بقدرة الله تعالى؟ وكيف ستستعمل هذه الشجرة؟ وماذا ستفعل؟ Mes frères et sœurs, attachez vos ceintures, c'est un thème très, très, très important. Mes frères et sœurs, c'est thème très, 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 très important. Thème très important, très, très important. Attachez vos ceintures et partagez plus vite, mes frères et sœurs. Aujourd'hui, on va voir deux choses. Première chose, les quatre choses. Si tu as vu quatre choses dans votre corps, ça veut dire tu as rattrapé ou tu as rattrapé ou tu as frappé, tu as rattrapé de mauvais œil. Et cette mauvaise œil, c'est très dangereux dans votre vie, dans la vie. C'est très dangereux. Il faut débarrasser. Comment ? Tu vas voir comment tu vas débarrasser plus vite. Si tu avais quatre choses ou une parmi les quatre choses dans votre corps, ça veut dire tu as rattrapé des mauvais œil, et c'est pas mauvais œil simple, c'est mauvais œil dur. Tu as rattrapé des mauvais œil, beaucoup, beaucoup, beaucoup de mauvais œil. Ça veut dire c'est très dur, il faut débarrasser plus vite. Il faut débarrasser plus vite. Et comment tu vas débarrasser, je t'explique aujourd'hui. C'est ça la première chose. Deuxième chose, pourquoi cet arbre qui s'appelle Shajaratu Maryam, cet arbre ? Et tu vas trouver à Marseille, tu vas trouver à Paris. C'est où ? Je vais expliquer. T'inquiète pas. C'est pas les pays arabes seulement, c'est pas l'Arabie Saoudite seulement, c'est pas Dubaï seulement, c'est pas les pays arabes, c'est pas Makkah et Madina seulement. Même en France, tu vas trouver. Où ? Je t'explique où tu vas trouver à Marseille. Où tu vas trouver à Paris. Je vais t'expliquer. T'inquiète pas, mon frère. T'inquiète pas. C'est quoi cet arbre qui s'appelle Shajaratu Maryam ? Et c'est pourquoi c'est médicament pour débarrasser les fibromes et kystes. Pourquoi c'est médicament pour débarrasser le fibrome et kyste et va t'aider pour voir des enfants grâce à Allah, grâce à Allah. C'est Allah qui donne. Mais il y a des médicaments, il y a des choses qui aident. C'est ça, grâce à Allah, pour t'aider, grâce à Allah, pour gagner des enfants. Et comment tu vas utiliser ça ? Parce qu'il y a des gens qui vont dire, moi, j'ai déjà, j'ai un an, j'ai déjà fait. Mais tu as utilisé bien. Moi, j'ai déjà utilisé, mais tu sais pas comment tu as utilisé. Et c'est quoi les quatre versets pour lire avant d'utiliser ça ? Il y a des versets, oui. Il y a des quatre versets pour utiliser avant de, il faut lire quatre versets avant d'utiliser ça. Watukufu, namtiye ze ceinture. On va résumer en français, Inch'Allah, à la fin. Quand on a expliqué à la fin, Inch'Allah, on va prendre 3 à 4 minutes pour, Inch'Allah, on va prendre 3 à 4 minutes à la fin pour, nani, en résumé en français, Inch'Allah. On va prendre 3 à 4 minutes pour résumer, Inch'Allah ta'ala. Watukufu, haina mndru nabeze yatiye ceinture haraka, ba ze heures zishange, apvasa inu ye darasa radofanya wo magharibi, 21 heures plus, au 22 heures hata mpaka minuit, ye ze heures zisa zishange, au ka ye asubuhi ngiyo na kabula, ye alfajiri ngiyo 3 heures du matin, yawe karudandza ridofanya wo masihu, yapvo wandru ngwalemewao, eka idarasa ihisa mndru ngwandzo swali la ensha, katsuwahi ya repose ye alfajiri ngedjao, mndru ngwandzo ende hazini, ze hazi sa zibulwa, o watoto wasa wandjia likoli, même ngwadjo ka urenga vacances juillet, o mwezi udjao, sha o mwezi unu ngwadjo usoma, wandru wasa wandisa ze hazi, ze ndzia sa zibulwa, mwishe discours ya président, hasa towa ye discours, ze ndzia zibulwa pia, o mahala, ze aéroport raka zidjabulwa, ze frontières zibulwa, sha nde Europa, Europa, sha harimwa ye dunia, raha kwadjabulwa, sha O muhimu ze restaurant zibulwa, ze hazi zibulwa, ze ndzia zibulwa, alhamdulillah, iyo kheri. Ayizo yapvo nge bidi e darasa ikaye na kabula, rirandzi leo ridjo andisa 20 heures, au plus tard 20 heures 10, hama nde namna ikao ngapvo wandru watriya shaka wamba ntsi swiri ka fundi ngudjo shinda yastehi wakati yandise 20 heures, yapvo iyo bese 21 heures bo fundi. Non, risa rishandje calendrier, ngandzao e darasa idjo hisa pvo magharibi, e magharibi yahidja, ndo tsoziya ridjuwe rende raswali e magharibi. Yapvo ngandzao e darasa kayina wasuli 2 heures de temps, au kapvo ngamdjuwao ukana e magharibi o wakati wahayo, ngamzidjuwao ukapvo karina wahiri wasuli 2 heures de temps e magharibi ngadjo hudja, yapvo iyo 1 heure de temps na quelques minutes, 1 heure de temps na 10 minutes au 15 minutes, e magharibi ngedjo hudja, yapvo sitsoziye ke magharibi yadja. Fundi irisa riwafikiana, eni yakubali yadjiriwa ne fikira, même owendji kwana wahi wadjo dunga direct, hauka ngwao mo hazini, ngwao mo ndziani, kapvatsi tabu, ngwadjo dodja wangalie vidéo après, sha eni yawafiki, yadjiriwa, ngudjo taper j'aime yahe pvala, eni mndru kao hasa wafiki, uka bo fundi, inu nde idée ndjema, inu nde fikira ndjema, ridjo fanya na kabule ke linu, randise 20 heures, au plus tard, 20 heures 10, yapvo walo Maore, walo La Réunion, yapvo pvao ngwao 21 heures 10, 21 heures, yapvo ketsi masihu wakuu, wasa waswali la ensha, walo Maore, walo La Réunion, walo mahala hundrwadji, walo Ngazidja, walo Ndzuwani, yapvo ngwao 21 heures, ngwadjo djuwa pvao wawahi, wadunge, yedjo kahandza, ye utsudjo wahi, walo Farantsa ulo hazini, utsudjo wahi yadunga bo fundi nge ondziani, sha ngudjo dja parse vidéo yapvo eka waswili yawone, sha nari faciliter owandru. Ayizo, hayina mndru kao hasa hawafiki ye fikira, ngudjo triya ye j'aime yahahe, bo watukufu, hayina mndru kao hasa hawafiki ye fikira, ngudjo djuwa triye j'aime yahahe, ukana fikira ngiyo ndjema, ye idée bo fundi, riwafiki, ye idée ngiyo mufid, ye idée ngiyo bardan wa salama. Ngamono wandru wasa wandiso triya j'aime, ngamono wendji wandiso triya ze commentaire ka bo fundi, riwafiki tsena ye idée ndiyo bo fundi, risa riwafiki, riwafiki. Watukufu, baada yapvo naritowe Fatiha. Za bari ndrini, ngamtowo Fatiha mbili leo nge nandise darasa. Hauka inu, ngodjo ka hweleza ndrongo nne kanga wena ndzima apvo, yapvo zungoni usa hurattrapewa na husuda ndziro, ngandzo pveze udébarrasser, ngamdjo ka uhambia namna udjo ka hitowa, nemba hindru inu, za bari ndrini, inu iko utowa bwade, za fibrome na kyste, na problème za mbani za uziya mndru atsizaye, yeze aya nne mndru ako usoma, nge mndru harumia inu, daziri. Watukufu, raha ne djadja uharimwa le suala ilo, naritowe Fatiha mbili. Deux Fatiha. Premier, ye Fatiha ya mwando, Mwenyezi Mungu nadjaanlie mndru djo partager darasa leo inu hauka ngudjo sauver wendji, wallahi lazim. Hauka wanadamu wendji walo na husuda mo zungoni hao kwatsuzidjuwa. Na Mtrume hamba, "الحسد حق." Husuda, c'est vrai. Yazamba Mtrume, husuda, kweli. Tsi basi, eka malakul mauti katsurenga ze roho, basi eyadjo renge place, husuda. Tsi basi, harimwa wanadamu wafao duniani, basi ye 80% ye sababu husuda. Fundi redjeza ndro rishiye. Amredjezo ndro wishiye. Amuredjezo ze hadithi ne makalima ndro wishiye ndro. Husuda yo haki. Mtru haremwa husuda, mauvais œil, c'est vrai. Mauvais œil. Ne danger yahayo. Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam ngwelezo kana, ye danger ya husuda. Hamba الحسد حق. Husuda yo kweli. Nihwendele ye Kur'ani vumbuwa husuda tsi ne danger. Mwenyezi Mungu hamba, "ومن شر حاسد إذا حسد." Mndru yaombe Mungu ya uhifadhi neze husuda ikaisa zipvehwa. Wala waremao ze husuda, Mungu uhifadhi, uka husuda danger. Mtrume sallam haeleza ndro. Haeleza ndro neze danger. Riwaswili numéro 2 nihwambiye. O wanadamu. Apvaha tsiro harimwa ye hadithi, ngamdjo harimwa wanazioni. Harimwa ye duniya rienshiyo yinu, nde duniya rienshiyo yinu. Basi o wanadamu, eka malakul mauti hambilwa yatsido towa ze roho. Wala yanikwe hazi ya udo renga ze roho zaho wanadamu. Eka hambilwa repose. Basi yadjo renga ye place, yado towa ze roho, husuda. Bo fundi, badi husuda na hatwari. Wo nde mndru yadjo shinda yarenge place ya malakul mauti duniani. Harimwa ze ziumbe Mungu yaziumba pia. Ye malaika Mungu yawaumba. Wendza nvuu na puissance na udziro na usiu watso urigole. Ye ziumbe Mungu yaziumba, ze simba, ukari simba, itsodjo usikiniya itsi utowe roho djao. Hauka nge huwawa, iundre mbe ndru ile. Sha hotso hurenga basi, no, yo ngandzo mndru spécial, yanikwa hazi ni Mungu. Basi mbe ndru yadjo renge place ido renga ze roho, husuda. Mauvais œil. Halafu wandru wafao duniani. Dans tout le monde, dans ce bas monde, basi 85% ye sababu husuda. Bo faida mrandisho usiku wahe, sha ngapvo ho sababu. Ola remwa ni gari, yo sababu le gari remwa, sha ye mana le gari laka omremende. Ye sababu hindri, husuda. Fulani haswa ni wade wata, ye ziungo zitso wola wola, haparalize ziungo yapvo, habaki yapvo hata tsoka ufa yapvo. Abo fulani nde mauti dja, sha ngapvo sababu. Ndo uwade ula, uwade udja hendre, husuda. Husuda, husuda. Bo fu fulani. Ye mwana hatsodjuha modja au hadungu bange basi hangamia hapotea. Ye sababu hindri. Ndo udjufumo, ndo udjufumo udja hendre. Ndo udjufumo, hatsodu, husuda. Husuda. Bo fundi, narendeleze habari, ba wasasa rindjo harumwa ze secret. Yapvo ntsimlatizeni minute, ntsilate seconde, kamina ndrongo mbili nandzo nimwelezeni usiku wa leo. Première chose, les quatre signes, eka wono ndzima apvo, ho zungoni ka ngawe na husuda, ilo danger, ngandzo upveza udjidébarrasser haraka, hauka husuda iyo ngedjo ufanyila problème, na utsi néglige, utsifanye mzaha. Eka wono ye mwana ngena signe ndzima apvo, pveza ufanye ze aya ndjo ka usoma zinu uzisome, udébarrasser ba iyo husuda, ngedjo mfanyila problème ye mwana, eka kudjasoma, wadébarrasser ze habari izo. Ye mndru kudjo débarrasser dje, eze ndrongo nne ndazipvi, ndiyo. Numéro 2, nde mna mndru woyi mumwonao, ikao, utsudjo fikiri woyi nge Maka na Madina basi. Eka mndru nge Maka, woyi mndru mhula, waharumwa ye place ya Uhudi, ye uka mendji yapvo. Eka hwenda harumwa ye place ya Uhudi, Mwenyezi Mungu adjaanlie rende yapvo sontsi pia, Mwenyezi Mungu adjaanlie ridungane yapvo rende sontsi pia mwende Uhudi. Eka hwenda harumwa ye place ya Uhudi, basi harumwa ye shiwandza isho ngamahala wakohuza ntrende yapvo, basi izinu zo uhantswa apvo zindji, wanashe wakodo uhuza. Marseille ngiyo. Marseille ngapvo. Ngamdjo huguide, tsi fidjwa. Paris ngiyo. Ngamdjo huguide mahala udjo kaenda. Paris ngapvo. Tsidjo djanketi, Paris ngiyo. Sha, yamdjo hurumiadje, utsudjo hundra hurumia nayi, yamdjo hurumiadje, namnadje kutowa fibrome, namnadje kutowa kyste, namnadje djo ka usaidia mwanadamu yazaye, he kudura ya Mungu, Mungu nde huniko, sha inu ike sababu, ihutoleze tabu. Yeze aya nne udjo uzisoma avant, raha wedja rumia yinu enda zipvi, iyo nde temu namtriye ceinture, nde mana namwambia nukana, ngamtowo Fatiha mbili bo watukufu ye ndzima, ndo wadjo partager video inu hakuu usiku wa leo, haukana ngwadjo sauver wandru wendji. Mwenyezi Mungu nawabariki wadjo partager video inu hata itsikane limite usiku wa leo, hauka ngwadjo sauver wanadamu, hauka pvo we mwanadamu wa kweli, hauka ngapvo wanashe watabihao duniani pvanu, walona tabu za fibrome ho mbani, na walona tabu za kyste, le dala wotsi ilo ngaleleziwao ne solution. Mwenyezi Mungu nahubariki bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu, bo bani hangu, udjo partager video yinu hata icraquer Facebook, hata dunia wambe eza djiri ndrini. Yeza djiri ndrini mwanamshe woyi haina mahala riwonao, yatsingo ripartager video yinu, ili usauver owadzadze hatru no wanashe hatru. Wallahi, ntswandza nimswifiyeni, ikati muzisani wanyi ngamdjo unidjibu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wanashe wendji wasouffreo duniani pvanu watabihao, ha ze problème za kyste na fibrome, zilo ho mbani ziwatabishao, wadjwandja wazaye, wasa ngwatsungwa mbilwa katsina problème, she mwana katsukiri ya ndjia, ngapvo hata warengao ze grossesse, ye mwana ngutsuangamia, watukufu wa heri, ye mwana ngutsuangamia, reka masahiri, reka husuda, reka mitihani ya Mungu, sha ngwao wendji walona ze problème izo ho mimbani, watabihao ndrondrondro, na waparo parisa mba indro mada yinu, sha watsudjuwa enamna ya huirumia, sha watsorenga basi warumia, sha kwatsudjuwa enamna ya huirumia. Ngami swiri ya ukana nganyi wendji, ngamdjo uzitowa ushahidi yapvo tsimuzisani, ngodjo utape j'aime yaho kabo fundi. Oui, c'est vrai, owandru wao ngwao wendji, tsena ngwao wendji walona ze problème izo, wadjo handza wazaye, wahundre solution. Mwenyezi Mungu nakubariki ka ushindi hupartager video yinu hakuu. Watukufu wa imani wa mahaba no usilamu, ili ntsidjo enda hule, ili ntsidjo urengea wakati mwindji. Mwenyezi Mungu narinike eza heri, Mwenyezi Mungu arinike baraka, risa rirenge 15 minutes, ya wapvasa owakati usaudja, fundi narandise ye darasa, sa tsitowe Fatiha ya mwando, ndo wadjo partager e video yinu hakuu. Mwenyezi Mungu nawabariki, bapvo wandru wema, Mwenyezi Mungu yawandjezize roho ndjema, Mwenyezi Mungu yawandjezize mahaba yahe dini, Mwenyezi Mungu yawasitiri duniani na akhira dje namna wadjo uka sababu, wasitiri wanawashe wendji hunu duniani, ba ngapvo walo harumwa tabu, tabu, wadjo handza wasitiriwa, watolwa ze tabu izo. Mnyezi Mungu nawanike kheri, hayina udjo shinda partager e video yinu. Mnyezi Mungu amnike baraka na maesha mema. Mnyezi Mungu namnike unono. Mnyezi Mungu amnike bahati ndjema. Mnyezi Mungu amnike za kheri. Mnyezi Mungu amnike bahati ndjema na maesha mema na unono na bahati ndjema. إن الله على كل شيء قدير. Mnyezi Mungu katsina zimshindao. Mnyezi Mungu yende mtukufu. Yo nde Fatiha ya mwando, rika utsaha ritowe. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, owandru wadjo partager e darasa yinu hakuu. Ye Fatiha ya pvili, ngaritowao Mnyezi Mungu yahifadhu owana toujours. Haukana ousiku wa djana, rizamba pvanu, ritowa Fatiha pvanu, Mungu aprotège wana, neze violence, neze viol, neze agression, tsidji agression viol zinu, za tsidji viol na sexuel zinu, ritowe Fatiha djana Mungu ahifadhu wana, sha leo ridjuha pvo tasi, rambilwa ukana, wola ya viole emnamwana ho Ndzuwani, pvala bo fundi, hafariki, wola nde mwana, tsi nde mwana, sha nde yafanya she itrendwa, hafariki bo fundi. Hayizo yapvo ze habari ngizo très chaud, ngizo très, très chaud. Yapvo ze habari katsi za mzaha bo fundi, izo nde ze habari zalawana usiku wa leo unu, esheleka kamdjazidjuwa ukana wola ya viole ye mnamwana mtiti wa 6 ans Ndzuwani, hawa harumwa wana makode djana, sha kadjakaya hafa wa harumwa wana makode makode, nde namna, sha hadja harengwa ne sécurité, harengwa ne hifadhi, ye police, gendarmerie, wadja wamrenge, wende wamhifadhi, mbapvi hanu na umhifadhi, sha ho waswili masihu bo fundi hawo mtsana, Malakul Mauti hawaswili, hende harenge ye roho. Mnyezi Mungu namrehemu, yamsamihe madhambi yahahe, mndru kadodjibiwa eka mwanadamu hafu. Mnyezi Mungu namrehemu, yamsamihe madhambi, sha iyo naikaye msomo, naikaye msomo, owabaki watahadhari, owabaki watahadhari, horenga wanaziwana watiti, naikaye msomo, ikaye leçon ka yenye, ngammonao, kadjawahi yatimizi 48 heures, Malakul Mauti hawaswili, hende harenge ye roho yahahe. Izo nde ze habari ikao zisa zilawana, ngaromba Mnyezi Mungu yamrehemu. Iyo nde dua riwombao, Mnyezi Mungu namrehemu, Mnyezi Mungu amsamihi, ba ilo kosa dziro, iyo acte ndziro, sha Muislamu yahafa, afanya nayi, sontsi pia ngasina madhambi, ya mwanadamu ngena madhambi, sha linu dhambi dziro dziro, yandzo wandru wastaghfiru, Mungu namsamihi, ba ilo dhambi dziro, eza baki zimbakia hosoni mwa Mungu, she itrendwa Mungu namsamihi, zulu zulu ramba Mungu namsamihi, she itrendwa shinu, she zadjiri zinu, na zikaye msomo, zikaye exemple, zisomese owasaya wabaki, uka Allah, Allah, mndru natawe yatsambe ngu viole mwana, ba hodjuha ntsu ya pvili, mndru ngutsambilwa hasa hafariki, yesheleye ze dua zaho waamini Mnyezi Mungu, ba mndru djwa harumwa mahode, haka kafu, mndru djwa haulwa yabihwa, haka kafu, sha mndru yabihwa, bihwa yenda yarengwa yatsuhufa, kamnono yarengwa yenda yahantsiwa, mbapvi hanu, yadjopvehwa mahakama yende yajujewa au yafungwa, ho watso wadja wadjuhe pvo tasambilwa, ola mndru, Malakul Mauti, hasa hadjubu, yapvo ngandzao ike mfano, ike msomo. Izo nde ze habari nakandza nimwambiyeni raha redja djusa ye voli ya pvasa, izo nde zalawana bo watukufu esheleka kamdjazidjuwa, tsikandza nimwambiyeni ukana wola mndru wa 31 ans waswili 40 ans ya viole ola mnamwana wa 6 ans, razivumbua djana, rasikitiha, ratowa dua djana, Mnyezi Mungu yahifadhi owanaziwana wahatru neze violi, owandru wadjo handza wa viole owanaziwana, watsiwahi wafanya zitrendwa, haina udjo kandza yatsengeleye itrendwa hama ndisho, yarenge owana yawarende ziyo yawamenye, ritowa ze aya neze dua, Mnyezi Mungu yadjuwe opvahanu yadjo wakaziza. Hedjo tubia, Mungu namsamihi. Yo nde namna idua riko utowa, yedjo tubia, hastaghfiru, Mungu namsamihi, basi wanadamu, yake mndru mwema, yake mndru mwema yarentsi. Sha wola Mungu ikao haono uka kana ushanje, nde namna idua riko hamba, wola Mnyezi Mungu yaona uka kana ushanje, wala kana uziya ndrongoo za uka mndru yangamize wana, yadjuruhu wana watiti awadjuruhu yawangamize, rambiya uka, ya Rabbi, wawo, tso wazingara, wende udjuwo pvahanu, udjo wapveya. Izo nde ze habari bo watukufu wa kheri, risa ngaridjao harimwa ila darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Fundi, risa ridjusa ye voli. Ye apvo usiku wahe dua ye vendredi, ridjoka usome dua, ritowe ze mbine ze lagini na izo pia, ngedjoka wakati hama ndapvasa, o wakati nda unu toujours, ngedjoka ye 20 heures, apvo risa richange idée, kapvatsi ya magharibi, ngedjoka 20 heures, hata ye dua wiyo, ngedjoka 20 heures, na apvo mratsifanye mzaha, ba tsierewa audio zindji za furaha na uzade, hata ngapvo wanitowa matsozi. Wallahi al-azim, tsimwambiyani, wandru pvoko waka harimwa ye dua basi, pvatsina uka wa participer swadaka, tsi ndekina harimwa le dzina kuu la Mungu, sha wahundru kabuli wendji wanidjuliza, ngapvo wala pvoka wako harimwa ila dzina kuu la Mungu, waweze audio wanipvesha zo, beshwa tsidjwandza nimtriyeni, namdjo lauza nimtriyeni beshwa ndzima umbili, yani ndrongo za maajabu, subhanallah, Mwenyezi Mungu katsina zimshindao. Allahu Akbar, Allahu Akbar, furaha na raha za wayeneya ho malahoni hawo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, furaha na raha, apvo wasaya na wake makini. Watsobo fu mimi tuliya uke makini, ba ngwesho ze alama wandru tsa wasa, wandiso furahi na uzade, amdjo mtrinani mbapvi, audio mbapvi mdje mwone. Fundi, narandise darasa. Bismillahi rahmani rahim. Risimhimidi Allah, ngarihimidio Mwenyezi Mungu, ikao ndo yariumba, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendelee Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma baad. Baada yapvo ngarandisao ze ndrongo nda zinu. Fundi, raha wedja vumbua owanamiri wanu, trende urambiye ezahe husuda randzi. Husuda ngapvo katisho zitsezi. Tsi nda zila alama ndungo mwambiyani, tsi nda zila. Yinu, eka uono ndzima ye husuda, ça veut dire ikantsi ho mwilini. Utsudjo shanga bo fundi izo uparo rambiya tsi ndizo, ntse fidjwa. Bo fundi darasa yo urambiya tsamba tsi ndizo, wala tsi ndizo ndungo hwambiya. Uka uono djawo, uono djawo, bo yo alama ngawe na husuda, tsi nda zila alama zindji zila. Yinu, eka uono ndzima, ça veut dire, ye husuda, yani, mraba dje, ifiya. Yani husuda kayitsi ndzima. Ze husuda zidja nyengi, halafu zitsanganyiha pvwadzima, zitsoka ntso mwilini haho. Zitsoka ntsi, zibaziza wo mwili waho. Subhanallah. Yawe ça veut dire yo tsi husuda moja. Be husuda za nyengi, halafu zitsanganyihana pvahanu pvamoja, irendeha moja bole, ikantsi mwilini haho. Isimenya ntrongo zaho, isimenya maesha, isimenya unono, isimenya dago, isimenya fami, husuda. Bo fundi husuda. Na pvanu husuda yo ndziro rahana masahiri. Mbapvi yo mndru nadjuwe ndro. Mbapvi yo ngandzo mndru adjuwe. الحسد أخطر من السحر. Masahiri, gris-gris, sorcellerie, yaukana uwaswiliye puissance ya husuda. Husuda yo danger. Yo mndru tsamba ka yo mndru tsodjo hafu direct, husuda. Yo Mtrume haziwono harumwa hadithi yarengwa ni Bukhari, Muslim. Muslim, rawahu Muslim. Mndru yawona mwananya djau hosoni mwa Mtrume, hatsoangalia she ifuba sha hamba, mne fuba wola badi wa kishewo. Basi he hanyo hahe ho mrema, ye bwana ula tsowa pvontsi hafu hata pvala. Bwa! Mtrume hamba, أيحب أن يقتل أحدكم أخاه؟ Ye pvanu mndru nguremwa mwananya husuda ya muwe yafe. Wandru bo mtru, hamba, wola hafu he husuda mndru wola mrema ye pvala pvasa. Ha, Mtrume eleza, wola tsoka ufa he husuda woyi ya mrema. Ye mauti yahe idja sha e sababu nde husuda he bwana woyi. Mtrume hamba, أيقتل أحدكم أخاه؟ Ye pvanu mndru ngutsowe mwananya, usimuula mwanyaho ha husuda. Mtrume hamba, فإن. Eka mndru hawono ntrongo adjiviwa, mndru hamba, بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك. Mtrume hamba ndrini, ngandzo wambe بسم الله ما شاء الله، فليبرك. Ye maana يبرك, wambe اللهم بارك. Mngu natre baraka. Eka hwamba le kalima, yapvo kapvatsi husuda. Sha eka kudjalamba, apvo husa uhusudi. Nde mana pvoko ze ndrongoo nne zinu eka uono ndzima, harimwa ye maesha ho mwilini haho, hu santé, yapvo ngaudjo ka huremwa husuda zinji, zikantso zungoni, ngandzo upveze uzitowe. Sababu ndi, hauka husuda, intsi mpaka nde adui. Hata mdzadze waho ye udjo areme mwana husuda. Mama hangu, oui. Hata mbaba waho. Hata ye mwandzani waho. Hata mndru waho uhwandzo duniani, ye udjo hahureme husuda pvwatsina kusudi. Inde mana pvoko husuda danger. Nde mana Mtrume hamba, eka uono ndrongoo zihudjipviza, ndrongoo ndjema, mndru hamba, بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك. Rabi makalima yaho. بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك. Yaani, Mwenyezi Mungu tiya baraka ze ndrongoo izo. Eka ndjamba, pvale husuda husa huitiya buhari. Wallahi, wendji kwatsudjuwa ze habari izo. Be shwa nde mwana hamba, matiye bogasla. Eka kudjamba بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك, pvala ureme mwana husuda. Rahondza rakudjandza. Eka humparisa, otiye. Badi mwana ngena, mwana uona akili. Eka kudjamba بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك, nge watiya ze ndrongoo wamba, e mwana uona akili. Basi pvala usa ureme husuda. Emba pvyo dju, pvala usa ureme husuda ze ndrongoo. Haina ndjema udjo uona. Huono gari, huliwono direct gari. Mna gari uwo wakishe wo. Eka kudjamba بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك, le gari lo djema. Eka kudja trendeze makali, pvala usa ureme husuda. Yeni wana pvoko ye magari ngatsungo menyi hazi ntsu zinu. Hauka eni mndru ula mna gari wola, hala, mna gari wola, kapvatsi بسم الله، ما شاء الله. Hoda honi kwatsuamba بسم الله، ما شاء الله. Ngutso, ame gari lindjema, gari lindjema. Katsuamba بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Haizo yende mana pvoko owana ndekeli iyo, mwana haka intelligent, hakana akili, ngutso esha mndru hamba, ye mwana woyi, labda dahoni wao, ye mwana woyi, basi, kwatsuta iyo, ze husuda zindjia, zangamizo wana, zangamizo ulezi, zangamize mala. Haizo, tsikandza nimwelezeni e danger ya husuda, uka pvanu tsi mpaka adui, sha pvanu hata mndru wa karibu na mndru, ye udjua hamba ze ndrongoo, sha kadjatrendeza la makalima, ye mwana haremwa ni husuda. Izo, bahi ze ndrongoo nne zinu. Eka uono ndzima harimwa ze ndrongoo nne zinu, ngandzao udjuwe ukana yapvo e mwana haho hasa haremwa husuda. Haya, eya mwando ndayipvi bo fundi esheleye, baza minuti ngazendao udjo wahi, urambiye neza husu mna mri woyi, le dala wolino andzo urambiye lo, o mahala ridjo ulihundra, ne namna mndru adjo fanya neze aya. Numéro 1, nihwambiya ndani, numéro 1. Numéro 1, eya mwando. صعوبة في النوم. E alama ya mwando udjo hiwono zungoni. Eka hiwono. Udjuwe ukana yeze husuda ngizo zindji zisa zizorova. Zorova ça veut dire quoi? Zisa zikentsi mwilini haho za nyingi. Lazima udébarrasse. Ntso débarrasse djedje, tulia ntso hweleza ntse fidja. Bo futi fanya shijabu, no, badi ngoro fanya shijabu mille fois sha pvo kedja roha. Bo futi zunguwa, antse fidjo, badi ngoro uzunguwe mille fois no kedja roha. Utsodjo fanya shijabu mara 100 upare mafundi wa uzunguwe wafanya. Be kalawa. Ati somo Ayatul Kursi, badi ngoro usome no kedja roha. Ti somo mswahafu, badi ngoro djuwa. Tulia nihweleze namna udjo ka ufanya udébarrasse ka uono ze alama zinu. Inu tsi ndrongoo ya uka tsi zunguwa, inu ndrongoo ya uka ze husuda zandisa pvanu hata ominduni. Ça veut dire ze husuda zandisa pvanu hata ominduni, hutsodja husuda ndruvu ozungoni. Awe mwana hatsodja husuda ndruvu ozungoni. Eya mwando nda numéro 1, numéro 1. صعوبة في النوم. Ndeka ngo hundro ngawe difficile ya ulala usiuhe. Bof. Si c'est difficile pour toi pour dormir, mpaka udjiforce usiuhe, ze ruku we utabiha holala, usingizi kaudja, wetsoka harimwa mafikira na mafikira na djau, utsaha ulale ruku kasidja, yaani eka we utabiha, c'est pas un jour. Tsi usiku udzima mathalani wakana problème hwitswani zaka hutabisha wakantsi pvala wakofikiri watsusiuha. Non, c'est un jour, pas de problème. Be, eka nde ze ntsi hwe namna uliyo. Tsi uka un jour waka harimwa problème ya utabisha ze ruku watsusiuha. Sha, nde eka iyo nde namna udjiwonao. Eka iyo nde namna uliyo. Uka hosiuha iyo dziro haho dju. We utabiha. We usiuha sha we utabiha hata udjoka usiuha. We utabiha hata udjoka uhondra usingizi na roko. Iyo nde ya mwando. Eka hudjihisi ne alama iyo. Eka udjisante ne preuve iyo. Ngandzo udjoka ze husuda, zisa zihu rattrape, na tsi ndo ka husuda ndzima sha ngizo zindji zitsanganyiha, zikantso mwili kamili waho. O mwili waho udja husuda, randzi she hitswa hata mwandoni. Iyo nde ya mwando, bo watukufu. Eka nganyi yapvo ngamdjo utape j'aime, yesheleye eka ngapvo mndru ulo yapvo, ndrongo hama ndizo pvahe ulo nizo, yatsiwone haya, ba, mndru kadona haya, yevumbuwa wo uwade, yahundre dalao, mkadona haya, utsiwone.